Audio Jungle. Zeliangrong! Zeliangrong! Please raise your hands. Ringteliu! Ringteliu! Asei dated 31st October 2025 pui nai, Zeliangrong Students Union Khoupum Area rui nrekmei luan pung tangmei tuang Inter Schools Literary Meet hei Don Bosco School Auditorium Khoupum khou nrek patlou the. Dr. Rinmei Rongmei, Principal Jadonang Memorial College rui ginpi swlouna nchamna guay khang kage naimei tuang lat azuh salou khwan e. Kumna tingkum pum hei kaluan naina kamung rek guang e. Tingkum akhat rui games and sport, khatni akhat dat rui literary meet, co-curricular activities, khatni career counselling program azuh rek patna guang e. Kun rui kadai swna games and sport hei rek pat dat puni e. Heina hamhna nchamna guay khang kage naimei tuang mung azuh rek patna bam puni e. Asei tuang mung khou school pangu samei thu Don Bosco School Khoupum, English Boarding School, Tazei Public School Khoupum, Khangsilung Higher Secondary School, Ideal School, hei kaguay khou rui nchamna phay pangu mbu guang kazauhlou khwan e. Kumna asei tuang mung khou kapum tuang zaupaumei swna Ideal School ruina laalou khwan e. Kumna Zeliangrong Students Union Khoupum Area biak thangc rui school tuang kapi kaga kaguay khatni syandui heina hamhna pumtan patna nkhaloumei kaguayna ta thuanc kumei ndauh e. Where young people like you all are coming up so well. Anyway, I might be a little bit going out of the track. So I have prepared few points to share after that.